Bah, qu'est-ce que tu fais là, toi? Tu t'es perdu? Tu parles à qui, papa? Il y a un chien, viens voir. Regarde. Tu crois qu'il est mort? Mais non, regarde, il est sympa. On garde. Oui, on garde. White dog, they call him. Very carefully trained to teach him to catch runaway slaves. Basically, any black person. We have no choice. We have to put him down. No, it's the bastards who trained him who should be put down. I have some very sad news for all of you. Martin Luther King was shot and was killed tonight in Memphis. Il est raciste, ton chien. Il faut le tuer. Alors on tue tous les racistes, puis après on élimine tous ceux qui pensent pas comme nous. Tu sais ce que ça fait d'enlever la vie? There's one thing that sums up an intellectual. It's guilt. Monsieur Romain Gary, vous êtes un écrivain connu pour votre humanisme. Vous êtes aussi le mari de Jean Seberg, grande actrice de cinéma et militante pour les droits civiques. Comment se fait-il alors que le contexte américain actuel n'ait pas encore fait l'objet d'un nouveau roman? Si je devais écrire un livre, ce serait d'abord pour questionner ma place d'homme blanc dans ce combat pour l'égalité. Je ne suis pas victime, alors je ne peux pas me battre, c'est ça? Tout est dans la façon de se battre. Do you support the views of the Black Panther Party? Do you understand what they're fighting for? We don't have much. Leave us our fight. You still think it can be done? Do you?